Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan, Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke WA, Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube, rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPP Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menunggu madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam Cinda. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan, Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke WA, Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur
untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube, rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPI Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menuntut madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam Cinda. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan, Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube, rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPI Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menuntut madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam Cinda. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan, Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya.
Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke WA, Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube, rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPP Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menunggu madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam Cinda. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan, Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian, dan Amang, serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke WA, Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube, rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPP Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menunggu madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam Cinda. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dia manami dor inami salukna tapaho marfata asata mulai ibadata. Tapuji matuata mari de mahita. Mar hiti-hiti goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar itu di porbadian atau pepalangi dohot tanaon. Amin. Songon duhu do salut daging jala songon bunga-bunga ni duhu di do salut asangapon ni jolma nunga malos duhu ti jala nunga malos bungangi alai nahot do hata ni Tuhan rodi saliling nililing na sai burju mahorasi rasa mate dungi lehonokku matu hotu pal hanguluan. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan Yesus Tuhan ni akan mate dohot akan mangulu hodo na puna hami manang mangulu manang namate pe hami nang pe mardalan hami di ruran ni lenggoman ni hamatean dang huawir hami be hamatean ay hodo dongan nami dang tertiap hamatean manang tanoma be hami ay hodo Tuhan nami nang humoko pami jalahona puna hami roh hami nuaing tuho mangido
Satu ho mato dinami dohot daging nami, asa diho hami manang na mangulu manang na matepe, sai tiuk matangan nami, urupi hami marhiti-hiti pakokop mi, asa sata mi Tuhan uluan nasora sudah. Amin. Tatangihon mapati ni dibata di minggu ujung tahun parhuriawan sadarion ima konvensi HKBP Bindu 15 parningotan di Namodding. Taha porsai jala taha tidak kodo hamatiani ima ujung ningulu ni jolma di Portivion. Maradian ma ibana sian sadok ulauna adong haluan dia kana porsea bahwa Yesus Kristus naung hehe do panguluhon jolma sian namate ibana do Tuhan ina mangulu dohot namate martua do namate di bagasan Tuhani nasatia ro di ujungna di patu pahuriaido parningotan dia kana modding laho padungohon haporsiata marningon ajalta sadiri huhut padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean songoni nang pakirimon di Banua Gijang sabuloni todita dohot di hadodomu ni naporsiai dohot Tuhan dibata satu naro Yesus Kristus padua halion marhite podaon ta odol hodo pakirimon di haluan ni jolma sian akan mate di bagasan Yesus Kristus ta alo do pikiran nama dok bui nama ngulu majalo pasu-pasu sian namate ta alo do pikiran nama dok babua na adong pardomuon ni namate doho nama ngulu marhite tangiang ta alo do pikiran nama dok ikon pajojong tugu laho pasangapon namodding dalam pangalapan pasu-pasu tupino parna jala marhite podaon tatula do sude rumang nina pinodahon ni ugamo hasipele beguon lumobi poda taringo tu todi nama dok tading do todi nama tei jala todi nama tei gabi begu dohot sumagon di perngotan di namodding si paratetehon do madok moliate tu dewata di namarningon ulau nadenggan uju di nguluna alai dang nama gigil pasu-pasu dohot tadda siar-siaran sian naung namoddingi ido saatna atong rak mangdogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pergugui mahami maulaon nombar tupati mi amin.
Tapuji matuata maride mahita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parisrohana sumurung. Napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Sai asima rohami dasadok bangso nami. Sisa madosa nami salutna. Sai sungguli marohanami. Asamuba roha dohot pangolon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasasaan di dosa. Hungok kopita gabe dosa do ibana na suatu madda dosa di bahen debata. Asa gabe hati koran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
cai tiur marsinon datang abdi huta sioni lamdoras lamdoras sai hugogo matoton marojok asasa tu paradis mololoja audisi rodo pangguru pioni salam jono jala satu pituni paradis paradis masuk kau tutai longang mau mardidai sonang sai martuana rotusi hasangapon pituk disi paradis paradis begeokku maeneli mardi surgoi disi nama ngapulia nasai marsak nasai lau monggo paradis idahukuma tuhaki disi nang manobosau idahukuma haulangaki nang jumololau porhatunadau tu paradis paradis Tapuji matuata mari demahita.
Hata ni debata naga beturpu epistel di minggu tu sadarion imana tersurat di pengakuan 10 sada mamuka sen ayat 15 saaro di ayat 10 sia tajaha marsika sorin. Dungi di palu sur-suruan na papetua ma sarunena jadi masa maswara nagogo di banua gijang akka di padok nunga sahatu tuani dohot tu Kristus nai harajaon ni hasyang anon bakit raja ma ibana rodi saliling ni lilingna. Ninna nasidama nama dok mauliate dohami tuho ale Tuhan debata si gonggom salhutna na mengulu nuaing nang najulu ala naung di alit toko hagugo omu nabalgai jala ala naung bakit raja ho. Dungi tarukap majoro ni debatana di Banua Gijangi gabi tarida mapoti perpadanan di joro nai jadi masa ma akahilap dohot suara ronggur dohot lalo nang abolas nabalga ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan na upeopsa amin. Puji matota mari demaita. Tahatai dakon maha porsetai songon na hina didakon dong atas porseon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tuduhon ni si Maria nagagabean si Anton di Porbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumao na bernin di pangunan silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu manuturu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manae tu surgo lahudu tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paim sogo tu tanaon
maungi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala dong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akka na badia dohot dia sesaan di dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan nasora sudah amin.
tabege matik ting nama ragam di HKBP Cinta Damai. Minggu ujung tahun parhuriaon 24 November 2024. Na parjolo guar minggu dohot topik ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon parningotan ni akan nang moding. Dohot topik ni minggu ro di saleleng-leleng na do pameretao dohot harajaon ni debata. Napa duahon sosial huria. Di minggu naro sada Desember 2024 pasahat sosial huria do hita songod dalatta mangurupi dongata na di bagasan parsahiton. Tapasahat mai di bagasan lasni roha tupoti na pinarade ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon. Napatuluhon ujung tahun parhuriaon. Di mingguta sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon las minggu parningotan ni akan naumoding jahahonon sude goar-goar ni ruas dot parhalado ni huria KBP Cinta Damai nama rujung ngolu manipat nasa tahun parhuriaonon. Molo di jahau peian non dada nalao paringgat rigat bulung salaon pasigat-sigat lungun mangarukari sidangolon alai na paingoton hita do paboa na marujung ngolu do nang hita sude ditikina songon nasida naung marujung ngolu na paupaton masohot AKPA mamuka sianari minggu sadarion mas cohot majolo sude pertanyaan patanakon hata ni debata manang PHD tu aka punguan kor dohot sermon sude nasa pakobasio dohot latihan kor tapahipuma pangaradeon tu pesta Natal napalimahon latihan kor bersama. Di minggu ta sadarion dung sipul permingguan pukul 10 WIB asa tinggal majo satokin sude ama ina dohot lansia dohot maguruhon kor tu pesta Natal ama ina lansia tanggal 22 Desember 2024 na ponopon audit huria di hari Jumat 20 sia November 2024 di patupau di huria do audit tu parhepengon ni huria parartaon ni huria dohot parhepengon ni gedung sekolah minggu audit di patupa mulai sian pukul onombotari maringan di konsistori pinangido tu bendahara huria dohot pengelola GSM asa takas mengarade pembukuan parartaon parade daftar inventaris asa gumabur ulahonon ni badan audit huria jala pinangido ma tusude amanami tim audit huria asa parade diri tikilao mengaudit napa pituhon pauli gaba-gaba ala naung jonok nama pesta Natal perninggotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus hobar tusi di hari Sabtu 30 November 2024 marhobas do huria pauli uli gaba di gereja ta dohot paias lingkungan gereja ulaon pauli gaba-gabai tamulai ma pukul 10 manogot molo dititing tertulis jam 3 sore gabe jadinya jam 10 pagi dipangido ma tu sude parlado sude pengurus kategorial dot ruas ni huria na giot rohana mengurupi tarlumobi panitia Natal ama ina dohot lansia asaria makalo jausa na pawaluhon Natal parlado dohot keluarga saresot di hari Minggu sada Desember 2024 di patupa HKBP Resort Cinta Damai do perayaan Natal parlado dohot keluarga saresot Cinta Damai Natal di patupa di HKBP Cinta Damai masuk pukul onom botari sinosoho matu sude parlado dohot keluarga songoni nang sintua naung pensiun asariama madohoti perayaan Natali napasiahon sinode godang HKBP di hari Senin sahatu Minggu 2 sampai 8 sahat 20 Desember 2024 naro maringanan di seminarium Sipaholon di Patupado Sude
Sinode Godang HKBP Laho Mamilit Eporus Sekjen Dohot Tolu Kepala Departemen Songoni nang tolu 22 halak preses di HKBP do mutusi borhat do amatta padita resot dohot amatta situa Lindon Johnson Tambunan STH songon utusan Sinode Godang mendohoti uloni tatangnya koma asa denggan mardalan Sinode Godangi jala di pasu-pasu tuhata na pasapuluhon pilkada serentak di hari Rabu 27 November 2024 di Patupa di negara tado pemilihan kepala daerah pilkada serentak lau memilit kepala daerah gubernur wali kota bupati sinosohon tu sudah ruas dohot perhalado nang talup memilit hobar tu undang-undang asa sudah borhat memakai hak pilihan B laos tatangnya koma asa denggan mardalan pilkada serentaki napa 10 sadahon perhalado ruas namar sahid manang pemulihan na perjolo Rando Aditya Sihite perawatan di rumah sakit Putri Jau sektor Sada na paduahon Misela Boraritonang perawatan di rumah sakit Adpen sektor 2 na patuluhon A Caniago perawatan di rumah sakit Adpen sektor Tolu na paupaton Cut Carolina Deborah Raja Gugu perawatan di rumah sakit Putrijo sektor 5 na palimahon Raya Boru Pasaribu perawatan di rumah sakit Adpen sektor Sia na paonopon Hot Mawati Boru Naibaho perawatan di rumah sakit Adpen sektor 12 napa 12 hon selamat ulang tahun sudah perhalado do ruas ni Huriata KBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot perbagason Tuhamusa Luhut perhalado dohot ruas ni Huria mulai tanggal 10 November 2024 sahat tu tanggal 24 November 2024 sadarion saya diramoti tuhat tamahamu di lehon gajang ni umur jala tuhat tama nama masu hamu marhite pasu-pasu pertodion nang pardagingon di akka ulamuna nama ulang tahun toropna 40 tolu halak na parjolo Jainar Simbolon umur 88 tahun sektor Sia na 40 toluhon Rapanisi Agape Tampu Bolon umur 1 tahun sektor 5 saya diramoti Tuhan mahamu di lehon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu di akka ulamuna hata ni tuhata madok di Korin 2 Korinsia ayat 15 alai mauliate matu debata ala silehon leononna na sotar hatauni songoni matik ting di minggu tasadarion mulia tema di Tuhan mulia tema di hita saluhutna Huriani tuhata Khobar tu suarani tik-tik ta di minggu sadarion tapatupado ima parningotan diaka dongata naung cumulu moding terlumubi nadi bagasan setahun parhuriaun di tahun 2020 opaton tabuka macarata manginang di halaman Sia tapi huti hukma jala ta'awma nang turohata nuaing sahab mahita tu perningotan niakanong moding siatunga-tunga ni huriata setahun parhuriaun imasian tanggal 26 November 2020 sahat tu minggu sadarion 24 November tahun 2024 Marede Mahita Pertengisan doa
saksagipe sai mano sakdo toto ikut songo pamatea tu sude na jol mai ai sude do namane Hamua kadongan sapor siaun di bagasan gowarni Tuhatta Yesus Kristus. Sadarion ingotot doa kadongata naung cumulo moding siatong atong atta di bagasa sataon parhuriaonon. Dang namangarukari lungun manang sidang olok kita nuaing disi. Ay tapatu pape perningotan diakan ong modingi. Napay ngotok kita doi pabuahi tape modding do museso ngodong atta naong moddingi jala tahapor siaido dada hamatean ujung ni perdalan atta tungdalan hangoluad doi songon ni dok ni apostel Paulus tuhuria Korint ayapala Tuhan iman atuat sogot sian banua kijang mardongan suara ni situa ni suruh-suruan ni debata dohok mardongan sarune ni debata dungi hehe maju molo akan amate akan amarhite hite Kristus marede makita Aka omma guar-guar ni parhalado dohot ruas ni huriata naung marujungolu di bagasan nasa taon parhuriaunon na perjolo pasu Maria borusiaturi modding di hari Minggu tanggal 26 November 2020 tutup umur 70 tahun sian sektor tolu dua torang jeboru huta gaul modding di hari Jumat 15 Desember 2022 tutup umur 60 tahun sian sektor pitu tolu sardin gultom modding di hari Senin tanggal 25 Desember 2020 tutup umur 57 tahun sian sektor 12 Opat Saulim Rumah Horbo modding di hari Kamis 10 Januari 2024 tutup umur 60 tahun sian sektor 2 5 situa Profesor Dr. Belperik Manulang modding di hari Jumat tanggal 2 Februari tahun 2024 tutup umur 76 tahun sian sektor 4 onom Ida Mariani Boru Pangaribuan
Modding di hari Jumat tanggal 4 Februari tahun 2024. Tutup umur 46 tahun sian sektor opat. Pitu Aluita Boru Malau. Modding di hari Sabtu tanggal 17 Februari tahun 2024. Tutup umur 50 tahun sian sektor 2. Walu Selpina Adriani Boru Siahan. Modding di hari Selasa 10 Maret 2024. Tutup umur 61 tahun sian sektor sada. Sia Situa Dr. Randus Utung Lubat Tobing. Modding di hari Selasa 10 Maret tahun 2024. Tutup umur 70 tahun sian sektor 5. 10 Reinan Albert Purba. Modding di hari Rabu 20 Maret 2024. Tutup umur 7 tahun sian sektor tulu. 10 Sada Edison Raja Guguk. Modding di hari Senin tanggal 25 Maret 2024. Tutup umur 66 tahun sian sektor opat. 12 Binton Simajutak. Modding di hari Minggu 7 April 2024. Tutup umur 50 tahun sian sektor 12. 10 Tolu Crossbin Wanen Sinaga sarjana ekonomi. Modding di hari Sabtu tanggal 10 April 2024. Tutup umur 64 tahun sian sektor 10. 14 Amata Situa Kaleb Erikson Merubah Simajutak SE. Modding di hari Minggu 12 Mei 2024. Tutup umur 54 tahun sian sektor opat. 15 Dedi Kordex Butar-Butar. Modding di hari Senin 24 Juni 2024. Tutup umur 34 tahun sian sektor welu. 16 Situa Jansen Pakpahan. Modding di hari Rabu 26 Juni 2024. Tutup umur 22 tahun sian sektor pitu. 10 pitu Manaik Situmorang. Modding di hari Senin tanggal 1 Juli 2024. Tutup umur 64 tahun sian sektor 5. 10 Walu Mayor Purnawirawan Marojahan Siringo-Ringo. Modding di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024. Tutup umur 71 tahun sian sektor opat. 10 Sia Minta Boru Manulang. Modding di hari Senin tanggal 8 Juli 2024. Tutup umur 80 sia tahun sian sektor sia. 20 Predi Oloan Manurung. Modding di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024. Tutup umur 40 tahun sian sektor tulu. 20 Sada Erwin Simatupang. Modding di hari Senin 10 Agustus 2024. Tutup umur 70 tahun sian sektor 2. 22 Heskel Parulian Manalu. Modding di hari Kamis 22 Agustus 2024. Sian sektor merumur 10 tahun sian sektor opat. 20 Gilbert Hamonangan Napitupulu. Modding dari Minggu 8 September 2024. Tutup umur 62 tahun sian sektor sada. Nomor 24 Elmina Borusitorus. Modding dari Minggu 6 Oktober 2024.
tutup umur 82 tahun sian sektor walu. 25 Helperia Borusiahan modding di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2024 tutup umur 70 tahun sian sektor pitu. 26 Sentiliner Borussia Turi modding di hari Senin 21 Oktober 2024 tutup umur 20 tahun sian sektor 10. Namodding di bagasa sataonon bawa 10 pitu halak paropuan sia halak pungusude 20 onom halak. Nungga maradian nasida sian nasaulonna di Portibion alai nangpe ikon ape tuganup jol mahamatiani songonong masa tuaka haholongan ni rohata nong cumoloy di bagasan pangaramotion di debatado nang akai saluhutna ai Kristus Tuhani na mangolu dohot namate. Didok di pangukapon 20 ayat 12 dungui huidama akana matei akana met nang akana balga jong di jolo ni habangsai jadi diuka ma akka buku dungi diuka masada buku na asing ima buku hanguluan gabe diuhumi ma akana matei marguru tunatar surat di bagasan akka bukui hobar tunani ulana sidah be porse ado hita Tuhani do nama jauh hita muse asa masipaida di labung ni tuhata alani rap jong mahita kukut marede. Soy masih paida Adona porsiai duk sampai akana sonongoni Saya masih paida tanah hitam musim di lambung Tuhan dumonang kita Atong tapuci madebata ala di parade di hita inganan nasonang na adul umuli cala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon inganan nahot rodi sa liling na. Amin. Hudul mahita. Tapuji matuata mari di mahita.
Damai ni debatana sumurung sian saluhun na roha. Ima mga ramoti doho mga rajay. Ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Horas madihita sa luhut na. Dihita na niya holongan ni Tuhata Jesus Kristus. Di minggu sadarion, Oma, minggu pangujungi, di minggu Trinitatis, minggu pa-29, laos minggu ujung tahun parhuriaon, laos di paupuk dohot parningotan diaka nong moding. Jalanunga tajahahon naking akaguar-guar ni nong modingi. Di bahini dipaingot dohita di bagasan minggu sadarion songo padohan di hata Latin memento mori, ingot ari hamamatem, ingat engkau akan mati. Hata ni debata ima natar surat di Daniel pitu mamuka maisian ayat sia sahatu ayat 10 opat. Hujaha madihita takasma tapai hutihut. Sai hupano no tidoi pai madipajongjong akka habangsa. Jalahudul tusi ibana naso suda arina. Ia pakianna saksak dosongon itak. Jala obuk ni uluna songon hapas nabi nusur. Ia habang sana songot cilam-cilam ni api, jala akka rodana songon api namar nala-nala. Ruar dosada sungai api, jala mabaor sian adopanna, meribu-ribu akan amar sobbatu ibana. Jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi, dungi terpacang maluluan, jala terbuka akka buku. Jadi saya hupanoh notima gumodang alani suara ni akka hata najukat akka nahinatahon ni taduki. Saya huberengi paima terbunuh binatangi, jala pidom pamatangna, jala dipasahat asa purunon tu api. Jala terrapas kuhut paretasian binatang akan tinggali. Ainunga dibuhul tiki doho comni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan akka pangukapan borngin. Gabi ida ma ro sahalak marhite-hite ombud di langiti. Songon anak ni colma. Jala sahat ibana tu ibana na sosuda arina, jala terbuan ibana tu culuna. Jala di basa-basahom matu ibana pamaret taon, dohot hamuliaon dohot harajaon. Jala saluhut bangso, home doho halak parpakuling meragam-ragam marsobba tu ibana. Rodi saling liling na do pamareton na, naso tupa mucat sian ibana, harajaon na pe naso tupa pesado, disido sahat na. Dihita na ni holongan ni Tuhata Jesus Kristus. Molo naking di jahaon 20 onom. Akan namoding di bagasa sa taunon. Jadi molo tapai hutihut ya 20 molo kakani ruesta mer 500 itu hampir 600. Berarti hampir bolo boy do honon rupani hampir doi bena mar 0,4 per ganuk keluarga terhera songuni manuaingo ya
Di talongan ni Tuhan ta Yesus Kristus na king di parningotani, ahado natapikiri mo ladong natangis, ahado natatangison. Ya. Jadi tangis mahita, jalalas rohatta sa sitong na. Aladang adong guarta di si tersurat dope. Ido. Ay adong guarta si tersurat dang do beam hudul di son. Jalao pe dang bubi marjamita di son melodong tersurat guar hudisi. Ido. Ido na nidon na marningot ingo ari hamamatem memento mori. Kita akan berakhir dari dunia ini. Huaso harajau pehamorao sinamot arta. Berakhir do siap portibion. Jala ido na pinasahan ni si Daniel. Tutonga-tonga ni bangsoy secara khusus hala Yahudi na mangadopi penyiksaan na sida. Siala na pinatupan ni Antiochus Epiphanes. Di na di pangasaho ni bana gogona huasona. Jala pola di bay ni bana. Diramuni habadiaun ni bagas joro. Kekudusan bait Allah telah dinodai. Marhite-hite aidang boy di bay persobaon juhud. Ya jagal manang juhud. Ya pinahalubu di bay tu bagas joro hati hai. Jala marhitei di pajongjong ibana di bagas joroi. Dewa sobaon gobaran di Zeus. Di leaibana bagas joroi jala memang di bagasan ido gabe merasa menderita, tersiksa halak Israel secara khusus Yahudi hati-hati. Di bawah ini dihitalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus disarihon de batado ngulu ni bangsona jalai benaro pangukaponon marhite-hite naniro ni si Daniel dinipiku diukap di patari dahon di joloni turpukon adong opat binatang innarupani naparjolo marumakon singa ale adong habongna dilea paret tatusi napaduahon marumakon gopul alai adong di pamanganna di babeni gopuli ima akka huli-huli husuk los dilea do paret tatusi na dungi na patoluhon ima marumakon bebiat singa gopul dungi gopuli beruang dungi bebiat harimau ileo doho habong na dibayad di sini patorang di sape piga habong na lamar lapatan boy habang ima bebiati alai didok si Daniel tutonga-tonga ni baksoi dinawidei binatang napaupat tonomma haruar ibana anak ngani jala didok ibana disi gudak tedukna ya gudang tedukna jala tedukna marmatain narupani belgesi tutu marngingi ya ngingina siap busi ahado nanidok nibana disi betul-betul hal-hal yang menyeramkan jala gobaran ni binatangi songonido di gobaran ni akka waso naing mga rongom ngolu ni akka naposo nang bangso ni debata di bahini jupang matikinain narupani say hupano no tido paima di pajongjong akka bangsa saya melihat-lihat akka binatangi innay bana ka jala hudul tusi ibana naso sudah arina saya melihat bahwa ada ya hudul di habang sana naso sudah arina
Ay sino na susudarina? Debatado na susudarina. Artinya aku melihat kekuasaan Allah, kemuliaan Allah. Jala hudul tusi ibana na susudarina. Ia pakaian na saksakdo songon itak. Itak menggambarhon botar. Yes, itu na nidok na disi. Itu na ngedeteng. Ia songon hapas. Ia stutu. Ia stutu. Dohot mudarmi. Ia songon ha. Jadi obu nasongon hapas Nabi Nusur. Uli lapok lembut. Idona. Ia habang sana songon cilam-cilam ni api. Tahtanya seperti api yang menyala-nyala. Jala akarudana songon api namar nala-nala. Jadi di patudo songon naik kureta, di sima nakingani marnala-nala roda nope, ya berapi, alaidang matutung. Lapatan ni waso ni debata, tumibudu waso ni debata sian nasa waso, nang naking naparjoloy, nang singa, nang gopul, nang babiat, nang pe binatang na paupaton na nido na nakingani namar taduk. Ya, nagudang taduk na jalamar mata taduk nai marhuaso do debata. Ruar do sada sungai api jalama baur sian ado panna maribu-ribu akan amar soba tibana jalamar loksa-loksa tidang dijuluna marhaladui. Jadi omma nani dani sidani elo dilas ni roha pakirimota tusido hita sahat dohot dohita akan amaredei di benua gijangi. Dohot dohita maredei di benua gijangi songon bilangan ni namar loksa-loksa na tidang di jolona marhaladoi dungi tarpacang maloloan jala terbuka akabukui. Dung dibuka bukui di bereng madisi adong dokuar muamang adong dokuar huinang adong dokuar tadisi dungi bagian di saluh halak na di tanomani main na nakingan ahado suara ni debata suara ni suruh-suruhan ni debata dungi ruar bema aka namatei hehe manasida. Ido nang dipakirimot tadi ajari do hita ya hihi do musepa matako. Jadi mulai taringot tu akan amate gudang do hitaon ya pura-pura tidak tahu do hita seperti kura-kura do hita, kura-kura ninja, kura-kura dalam perahu, pura-pura tidak tahu kita mau mati padahal kita akan mati. Ido di bawah ini dipaingot do hita bahwa kita akan berakhir sasitong holar rosahit tu hita napaingot do debata di hita ingok mada ngabatua ho. Jadi au pe bolo holak ku bereng ubak ku ngagudang di sima jujukon dok mise pe ngaubenon dok janggo pe ngaubenon iya ba Tuhan ido sogok do pe 50 tahun ale nga mulai gudang uben ido. Jadi artinya ngabetua BHP ido nani dok na disi ido. Dia unang beselala dia dehon dakkaulah bemulak ido bolong matua dak say dohono dakkaulah bemulak poso ina ido bahasa ido ko dakkaulah bemulak poso ene berengi bana do lembaga mantan nahiya karwa kan ido alai di dalam matua naking lamanata no matudia tu surga sabulon ni todii di bahini di hitolongan ni Tuhan Yesus Kristus molo pero paru kilo di tonga-tonga ni ngoluon dada paru kilo ni ya na menguasai ngoluta
Molo pero pangujunan arsak si taono dia akan humurang dina pojok si pikiran di tonga-tonga di ngoluton dan na menguasai ngoluton. Alai Kristus donang makamonako kita yang sakit penderitaan yang dihadapi oleh umat Israel akan berakhir. Berakhir. Isedo pasiduko Tuhan Yesus Kristus telah datang ke tengah-tengah dunia on. Ngarobi bana tu portibion. Digarar do utang tay. Ido bena akasahi arsak si taonon nunga di ujung ya barhite-hite Kristus Yesus na olo na tersilangi. Ido nang edet tayate 452 ayat 7 ya. 452 ayat 7. Bolo nang melum besahiti ido edehok kamu ma ya di ayat tuli. Sahiti dang melum alena hacik na dirohai dibuat Tuhan Yesus mai. 452 ayat 7. Nahatsid na dirohaki dibuat Tuhan Yesus atong hambu nadong hato maro tu Yesus. Uli di semangat. Uli ni baridai las niro rohaki Yesus Yesus Yesus. Jadi nahaci dari roha persoalan dosa-dosa kita, kelemahan kita adalah ditanggung, dibuat Tuhan Yesus Kristus. Asa ido benar di Filipi sana ayat 20 sana Kristus dohango luat dia laban nang hamatean molo pehuadopi hamatean dak kematian di ujung ni saluhutnya. Kematian bukanlah akhir dari segala-galanya, tapi ada kehidupan adong dohango luat na pinerade ni debata tusido tatunjukan dala ido nang dido kanak tusina yang laho mulia asarap doho Jesusau tutu godang do pemarningot tita di tanoon na tutu do kadang go marningot tita di tanoon akale aleta anak kota na tua-tuata ya akada tahaolongi keluarga si solhot ido godang do pe na marningot tita di tanoon alai di do disisai tos-tosak kunamaina wasa di do ditos-tosi karena betul-betul dipersiapkan di mana do dirina di parade do ngoluna di parade do miakna songo paropuan na 5 na patas marrohai aha do miakna imahata ni debata kasih karunia Allah asini rohani debata na usahat tuhita ido miakta ido bohalta diholongi rohani debata na pitanari honna di tonga-tonga ni ngulutaon ido sikata laho mamongoti inganan na pinarade ni debata tutu dak sebui kita ikhlas ya taringot Tuhan mateano jala banodok nakingani gudang dohita pulu-pulu sotabo to dohita na law mate hita ido benna adong hiadi sada tulisan ujaha songono iya jay mate may ibana martangyang ido ibana ido katngulu si partangyang do ibana niyan adorang guluna alay dong mate ibana do ibana ma ido
Ido ibana Tuhan ay basa to ia lapuawin na. Ya, basa to ia lapuaw. Tuhan, kenapa engkau mengakhiri hidupku dengan begitu cepat? Dang dipaingot toaw. Dang dilihat ko kesempatan diawin na. Halo, saudara. Anakku yang kukasihi. Hupaingot doho. Inna. Hupaingot doho. Ditikiro sahi tuho. Hido. Jaga si panganod da. Unang bialangon. Alay do kokodo. Dina dipaingotiho. Toy mak. Hido. Mokus do. Laku ni si panganod do. Mula ni mok-mok. Hido kan. Hido. Laku ni si panganod do. Malum ni. Sahi tialang mak. Nong di oray dokteri. Hido. Duk saya di alako, hido. Hulian do pe kesempatan mangulu diho. Inna. Itor ilariho doho rumah sakit. Itor ditolong doho. Atau ipasang impus, ipasang oksigen. Hido. Seminggu ho ne rumah sakit. Hido. Nalomoro hakku. Itor hatopian doho jauh di si. Alay hulian do pe kesempatan. Alay keluar rumah sakit. Ijugul hokodo. Inna. Ibekodo jugul muinna. Jadi unang dok na suhupaingot. Di ba ini talongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tuhan memberikan peringatan bagi kita. Dilihat do dihita, katadda-tadda, si paingot dihita taringot tungulut taon, nakon salpu do hita siya tanoon. Ya. Alay unang gabi gabi salah hita, ya, di namaka porsyay, taringot tu, ya, padohan ni hatan itu hatay, hidup. Ay molo tuhatay kan nong mamasu-masu dangadong nasutar patupa de bata. Semua kan bisa dilakukan oleh Allah. Molo lomoro hani de bata. Porsedo hita di si. Alerong do parha porseaon na pilit amanginang. Ngaya udo tu hita ikan. Jadi Roma rupani ngaro arahan sian badan meteorologi ani taringot tu iklim. Nah, diperingati ido merhite-hite di pasat tu pamareta bahwa sana Roma bajir Rono mabajirinna jadi belgado baciron ido jadi disuruh mahalakom mengungsi di bawah pengumuman semua penduduk desa ini penduduk kota ini mengungsi ya. Roma rupani mengungsi mah karena mengungsi naik maikon Roma baciron ngalam satu nga di Jebu beto ngadong hampir 2 meter gitu. Adong dope ro pertolongan dipaingot ayo bagi siapa lagi yang ada di rumah kaisero pena di Jebu doho main ngaro marsapan laho menolong menogu mabuan na sida mengungsi gitu. Adong masada amadisi di pengumuman ni ngay jahay ibana alilo ibana au makka na sodok ka porsyon nay ido da porsya marhuaso do tuhani pasohon bajironin na rona paduahon nakingani marsapan beta mangin na roa matay dang ulo ibana porsya do hau narodo tuhani suru do benon naon bajironin na ido bemula ma parsapan ni naking nakok may bana tuatak ni Jebu ay pengalam nakok tuatak ngati bubit to ido napatuluhon Roma isuru mamar helikopter argahiyang ngulu ni amat taon ido disuruh mar helikopter ido ay holan hanay na batong bukulan na gitsang ido ma natarida isi mamatay ido Roma hon naik mahuamangin na naik pa ayo naik banjir naik do peonin na sotung mate hong ido ibana molo mate peau iba baciron mate di bagasat Tuhan ido awin ibana ido bemula ma ngasap pemula ngaro par helikopter nakingani bemula ma dungidung mulak ido Roma baciron ba mate mamaton mate mau emane do na mate mau pate alay memang molo tungna sungod dia pe para mate ni jolma dakkay surat to di silang ngay di Sodom Maradian alamate meup dangong ibadisi tonggo di Sodom Maradian
Ido. Dangok kya tersurat di silang ijol marope hujaha saliling mangulu di soddo maradian ibaid di si. Di soddo maradian si jaullo pinna rupani ka. Alamate hona lugut dangadong dibaid di si. Nido. Dungi di soddo maradian alamate tarot tohon dangadong gope tersurat di silang ijol ma. Sudedo selalu dibaid di si apalagi nuaing. Bolo dihitau di kotaon dang di somara dia behu bereng di bahan. Kalau tululu nama RIP, rest in peace, beristirahat dengan damai narupani. Jadi mate mau mama tahun. Itu terjadi penghakiman. Itu. Jadi sahma di panguhumoni. Itu. Jadi Roma Tuhani ho tu saddo ina. Tu api naroko ina. Kau ke neraka itu roy bana keberatan ini bana saya interupsi ini bana harwati kinguluna pesi jod don interupsi itu kan jadi interupsi ini bana tong tutuhani pe bana lo interupsi itu jadi interupsi ini bana Tuhan aiwasa masukkan mau tu naroko mengapa engkau masukkan aku ke neraka saya berdoa burcudo au maraloko, hupuji do goarmu. Bahkan sampai permateku pe hujau goarmu. Alai hodo Tuhan, nalupa diawin nebana. Itu. Ku tahan-tahankan sampai nakko kau bukulan di jabu. Dak mate mau po ibeko inna. Jadi au keberatan do mulo masuk tu naroko nebana. Jadi aladang roho manogwa winna. Jadi Roma Tuhan hidup mah ina loahon ninna tulu heli mauro lo menuguho aledang diului ho inna ai sadi hari horo Tuhan ada kuida ho inna jadi do benedok Tuhan Yesus dupaman di Tuhan Yesus ketika aku lapar engkau memberi aku makan ketika aku haus engkau memberi aku minum ketika aku telanjang engkau memberi aku pakaian ketika aku menjadi orang asing engkau menamu aku jadi dabok ma hatani Tuhan Yesus di dok mamuse nasa nabi nahemu tu sada sianang giku namek meton na tu euri apapun yang kamu lakukan kepada saudaraku yang paling hina ini kamu telah melakukannya juga untuk aku. Lasidonang Matius 7 ayat 12 nasa nabi nang idoni roham segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu perbuat juga lah demikian kepada mereka. Nasa nabi nang idoni roham nang benon didongam mutuho saya baim masongoni tu ibana. Di bahini asal asroan dongammu balas ni rohana. Asal asroham benon didongammu babalas rohan dongammu. Asa burju dongammu tuho babaim maha burjuon nang tu ibana. Di bahini didok marupani ho tu sadona tolu hali auro manogu ho alai dang ditangi ho kuau sari hari ho tu harro ada kuida ho inna saudara-saudara di dalam Tuhan Yesus Kristus didok do disada musasare 26 tole metatoppa jolma tubiru rupata baima image Allah ada dalam diri saudara-saudara kita bohi ni debata ya adong donang dia kadong atai lapatan na disinga di dok tumiru rupata tudos tu pangalahota tulu heli mauro na parjolo melalui pengumuman na binani pamaretta au do mangalio bisuk tunasida itu asai parrohai asa meret sudah mengungsi yang kedua au do manuru parsapani mangaleon holongi roha tu halaki asa ditogu ho diurupi ho alai dang oloho napatoluhon songoni margani ngolum sampai husuru mar helikopter ro manogu ho aledang olo ho soima jogal libau muinna jadi ho si jogal bau tu sama ho inna alpanin di talongan itu hatta Yesus Kristus aga adul dopi sian naidok na dison manahan diaka paru kilonon jala dina mengadopi hamaolon di obas ni harajaon Antiochus Epiphanes nasida hati hai Roma
parnidan atu si Danielon mangapuli na sida madok mangodolhon salpudo saluhutna nabirniti. Kepedihan, penderitaan akan berakhir. Ida benedok naking detai na haci na dirohaki dibuat Tuhan Yesus. Jadi akan berakhir do saluhutna ka habir nitonon. Salpudo sudah nasa harajaon kekuasaan ya akajabatan hamoraon tadi go sudah berakhir do. Ida benar do ate nang arta sangapi tuari koti na tinggal do sudenai roronai hutundal ahai tundalhon nadipudiki Yesus diharoronai. Jadi iko mampu do maninggal hon naking nasa napasoraton nama bain setariho tuaka nama baik kita madabu tu akka gicang ni hora roha na mengandalkon akka waso hagogoon hamaloon di tonga-tonga ningoluon tinggal do sudenai. Di ba ini molo mangagedday na modding so tungong besalasyak kita na maddo amanginang da di katulik do masakrameni na modding boleh kay bipida nga dong mga masakrameni na modding jehola dua do sakramen di hita padidion na badia doho ulaun na badia tunama tidak sakramen. Jadi pernikahan pe tidak sakramen. Itu sakramen itu adalah tanda. Itu jadi bolo tunamodding ay ngaropat tidak nang madabu sakramenin na sotuk salah kita. Itu jadi mangagedday do guarra. Asa bolo ditikki na mangagedday na moddingi ikon ni ida do buhinay. Itu aha manatar gobar tu pikiran ni ba ditiki mga gedday bah songonod do HP jol maun ya bostang masongoni dungi banga kaku be ido. Jadi dangadok kita na lomoro hatta manang natahan liling ayo dok naking sesudido hita pasiding akka pikiratan ng taringot tuha mateanon dangadok siyak kita na lomoro hatta manang na sahala tarupani hudul majoho along tulu mayak noang di kamar mayatan isi majoho majaga-jaga da sotong lari mayati gabin na muset tong mergay dongan na ido adok kita natahan ido tu sa jompe jo istilahna di si manang nasa nga jompe hola sahala ta di si tabereng mga pucak bisudi kan ido buhinay pe nagatekyan nabagakyan iba na aling nga kaku be nga mamotar besudi songoni kan ido lami panok-noti mabuhinay ido ujung nga mana terjadi banggo parjolo tarsong na bereng-bereng do itip-itip buti itip-itip alilam le nga ibereng betong nga mulai mamotar betong noon ibereng mga kaku be ido kan yang gomse mawa permalid disi aitor songon na ngali musema tempati ido mulai marsisir may buluna ido jadi dungi songona borak madhok si majujung na hera natabba mauluna hera sadahiyag gabi hera naopa uluna alani borak na rupani ya alani anak ngani karena kita membayangkan begitu seramnya tentang kematian on dangadok kita na alani dok nakingani dangok kita on molo ditaringot itu hamatean saya sudah siap mati ido basa siap pemati nang unang pacit tu do hilalain na kan. Jadi siap pemate unang pacit tu do. Barang ya to ngala ditunggu ni haporsiao do ikotusido nga berakhir makarupani. Dangadok kita on naradero hatta di parade ya disiapkan rumah inna rupani DP 0% ido tanpa DP ido jadi kondisi rumah 3 kamar ya tempatnya sangat strategis di tengah-tengah kuburan inna ido
Ihoma songgok minon na di. Kan? Jadi dangok kita naradero bolo roho barjabuta rupani. Manang na adong maho barjabuta dititipon tolong coba ititipon jo ijabumu jo ahon petinina tua-tuon pema robak kena inna rupani ijabuma jo bayan gudangi kamarmu jo bayan ahon aho batangon inna oh kita naulo sudah itu hope minna apalagi bolo justru di huta bolo mabuan namodik pe saya di dodo udah kajolo jabu nami obain siapa obain inna bahasa Aitor saya pikiri do, ano gabi maghihuti ben narohana. Nido kam. Jadi di dalongan Tuhan Yesus Kristus sudah do hita. Pasti di kota ringot tusi. Alai ko sado hita tusi. Sado hita do patta doi. Alai boado ke siapa ta di sido no ai. Di dalongan Tuhan Yesus Kristus di baheni do meragam do cara ni jolma mengadupi hamatian. Ditiki namar si tahun noni mulu halak batak kan jago do halak bata dan wain godang pola malobi halak bata mengadu. Di pojok ni rohana di pikiranna i di usehom masyap pamanganna. Ido benna adong hata-hata dia dungna. Amang sia dopan buama bainokku lau mengurus akayan aku tahun haci nai dangol nai diau amang sibi jaon buama bainokku padop na pinu jaon amang inna apu si luna hidom jadi puasa sebat tanganna amang dangol nai di parsori yokon inna ima bolo dangol dope alai bolo duk saur matua bahasa inna buti inna to hamang las roha nami lahoda opung aya dong mabagi-bagion nami da opung panadik kemon tuani mai bek kopi tu jabum ay tolu do anakmu dua be masada dua jabu masada halakin netong rupani anggo sadanai alok madi borumino ni netong ipe bolo olok molo solo ba muse kan jadi adong dibayar di si di pangadungon nak di pangadungon ni halak batak adong do kepuasan di batin nanaki adong go nama baik buti artinya secara tidak disadari psikis nanaki ngani na pojok di rohana nang di usehon do marhiteon do gerak di tangan na jala molo bangadopi si tao no kalak batak nang saya buti-buti be alai de benah haruar naki ngani tangan no gerak tangan unang kaku unang torhatodo ibana dungi diajari do halak bata taringot tu panatapon na pangatusyo dinamod dingi bolo ama manang naina mabelu iba emma tujung puasa di bait tujung tu dia doi bolo di padan naru biar dong go tujung di bae manakingani je omada di ho bere bolo Madonna babelu ido edo teh pas doi tulang ngado be tujung nga ido so tung gabi pilih ate gabi juno tetanggana boy tong tetangga baboy bolo tulang nga kadunggo bebas oray hamu betulang nga tetanggana kam jadi di bait tujungon ada benna di bait tujungon lapatan na fokus dulu pada ini fokus johotu nama teon unang momar kan iba do tujung ngai pakai mabuti jadi ma mereng-mereng pa bereng-bereng mada pay mata kubur pa bereng-bereng ma on na matokin nahi na bereng omon ido benna ido tong sai yukupukubi mau tujung no dungi dupe di kubur adong ma adat buka tujung jali duk saya dibuka tujung nonu buka matujung ni berekon buka matujung ni borukon tiur maparni dan nyon ibu ma aek isuapi ma ido dung disuapi tiba matulu hali dung disuapi dihawa ma muse isulangi ima mangam asong gugu minna alai ditiki namar si tahun ini adong dojol mahat nama ngapuli jai madainang tumibu mahota rapul unang pai ngoti ngobiakan sal pudo sude hinna
Anga parjolo aweda mabalu inna to. Di baheni ada una palunguku berroham ba baheno inna. Ingok mahatani ade adong doa mana di surgoi. Tuhan jago bade batatai. Jadi eda dirupi doa kain nama balu eda. Molo dihabur juhon ingot tamu. Molo dihabur juhon boleh termuli do tongdangi rupi Tuhan inoni. Ido. Alai molo dihabur juhon dihabaluonna. Ido didok dia puli tumibu mahotarapulina. Jadi pos dorohanami eda. Inna. Pos dorohanami boru tumibu hotarapur udah selalap. Ido. Iri sulangi. Adong geliak kepeng. Adong. Tu dia hepengi. Dang idokon. Baik motu rekening muda dangin na. Terlau maho maronan. Hape burju rohana. Itor maronan. Si eda nama beluon. Dung maronan. Ahe dok hata nama ngapuli nakingani. Ketuani rombongani. Tumibu maho tarabul. Una sepengot-ingot beda. Onggo tu hataina. Iberengi mana maju pang nama yonan. Itor alana harwa masuk do harwa inatas sidok hataon. Anggota iwapi. Ikatan wanita penyebar isu. Do. Itor imana do madok. Hijir ninatan. Ilu do pematana. Ngetor maronan. Inna. Hape nadi kok do hatai nakingani. Nadi kok do tumi batarapul rohana. Ada mukidang marona ni bana. Nga habis gulamo di jabuna. Ido. Nga habis sira. Jadi ya guguton na langon na. Kana boy do amang ong do petodong na ay dang marsulaulon nabi. Ido. Apalagi di kota. Boleh huta do masa songoni sampai sebulan yang gapang-gapi di simo do makatodong ngasih solhot na do berjabu mo do bersibus salimut na. Ido. Una sa itu matangis inatay. Una sa itu matangis samatay. Kanido. Di ba ini ditolongan dito hatta Yesus Kristus. Jadi siang konteks ni habatakot tapi sebenarnya diajari do pingwatan. Bohado na mga do pisi taonon. Ido ben na diok hotang di bebe, hotang di pulos. Unak komadele ido. Unak komadele godang do tudos-tudos. Jala hatapulapul di halak batak pe. Nagodangan upamani halak batak. Jadi ido dah dihamu amang inang. Bagot do nama dung pilo-pilo do marajar. Salpu manalungun. Roma da jagar. Ido. Salpu makanalungun. Jadi konteks ni habata kota diajari dosongoni. Tumibbo sianido pehata ni debata. Kalaupun kita menghadapi kesedihan, penderitaan, kesukaran dalam hidup kita, Roma najagar benon itu hatta las niroha, ya kesusahan akan berakhir dan Tuhan akan memberikan sukacita. Salpudo sude nasa harajaon di tanoon molo, ya di paluas debatape. Aka harajauni patupa gugona ya menyiksa menindas alai ditikina Tuhan akan mengakhirinya. Jala di ini ditolong Tuhan Yesus Kristus sebelum Antiochus mate disadari benado ala memang dia kapabahinan na menindas halak jahudi disadari benado di jumlah jala susah di mana di parmatena. Di ba ini ditolongan itu hatta Yesus Kristus harajaon ni sido nahot. Harajaon ni debatado nahot. Manotong rodi saliling nililing na. Jala di taringot tu namodingon amanginang di hamate anon takas taingot di poda di dogma ni hakabipido na paling jelas taringot tu si. Gitu. Jadi dang sembarangan, dang acak. Hamulai dung modding ruas ni Huria, mulai modding ruas ni HKBP. Itorodo Huria mamuka cara di sini. Itor dia dehod do di paingot dosian hata ni debata do edena perculu
nasa jolma ikon mate ikon magosibuki na mangului kon mate asa dengan muse daging ondoga bebake jala ikondo malake asa sogot bakiti Tuhan sangaponai. Jadi bakit Tuhan sangaponna ala sipata di alamang adopi hamate anodang ias rohata dang ikhlas ita ise ma ikhlas rohana rupani mate anakna ise ikhlas mate bapak na makna molo posodo pe ise ikhlas saroa marsirang dohot na hinaholongan na tidak ada yang ikhlas di bahenido sipata dak tarjalo ita itor di doma di paingok madohot poda ni edetta na padua lo asal salam tu Yesusku tu nada lo asal ias maroham lo asal ai malungun dorohaku marhua mandapoton de bataku marhua tu si asa di lambung ya asa di lambung na itu untuk mabatang na ikhlas lah ya semua keluarga. Jadi tadi sudah kalian dengar khotbah inna rupani itu untuk mabatang na ias marohamuna di ias ni rohatai naking di halung ma di hamu boru nami halu kamu ma di hamu dong asautan nami di halung ma ihallung ma itu raha do dena di si holong doroha di debataku holong rohana totong dia jadi humolong do debata di hita siat dong atai di baheni hudo holong doroha di debataku. Jadi bolo mardalan do tu kuburan ala holong do rohani debata di namodingi holong rohana nang dihita parwao dalammu sotuk tertutuk ay molo gabe tertutuk anon gabe tabban namoding di ini parwao dalam ida ba dok holong do roha ipamasuk ma isukum ma aleolo do sipata ditiki di huta hami makkubasi adok songonon amang paddita nami ay hadap pudia do bainon namateon inna nido ay biasa na biasa olo do ribu ikuburani ay biasa na manudal homatani ari do inna biasa na madopak pematani ari do inna ay do da iko marsulu-sulu ari do inna jisukum mahubad dita jadi amang paddita nami bek kamu makai putusan inna dopak dia do madopak pematani ari do manang na manudal homatani ari manang na dupa dia bebe nom muna idang boton ni be marsulu-suluari ang boton ni do marsulu-suluari dang namate kuari iyo alay piako kamu madisi hopar tu urutan do nang teratur di kuburanon di parbadanon nang diatur di son dia si majujung na tu dia pakna jadi perok kamu mah idot tong ay non ngay son do uluna bayima sejajar mabek kamu Allah mana mergait, do tutu pas tu di dok dipeditay, alanan no bolo pak ni bayog gabi tulu ni bayog gabi roman non bayoni do bayoman nona ninna rupani kan pak miahain na museba inna kan pedang namate kan itor di pihak koma di pamasuk matulubangi ido termaret de do musedi si makana aisyah jabu molodung sahat tuhuria danga dong biak kata bana acara be jodisi jolo saya pe huria pasak ma tusuhut unak songon napiral na salpui pas huria letong musai satu-satu jangan seperti itu ya bolong pas huria alana acara huria do pe sahat tu manutup bane jadi itu sahat boto hamudo ipa masuk tulu bangi toraha do edde musedisi beruruk do
Itor tolu onom. Sonang mamodom hona martuai namaradian sian ulaoni nani ulamu hajol maon jalan mangi hutotusu maulid dehono ni amang dagati mamang doho ede dalam Yesus kita bersaudara tung maul pei mulai pasomal somal do gabi budo tatusi jala ido benna nido tu dia pehita manginang molo di ulaun rupani dihita halak batak nido molo makubur namoding nang peso HKBP nasida nido etor gabe ibuat do nasan bukit detai oddo na lebih pas idotto sonang mamodom ya hona martuai di sinilah tenang beristirahatlah di sini jala ingok mada dihamupe kamu keluarga ngasonang bemodomon ngasahe be paru kilonna ido benna nang we anu aing ya dia ka status ido benna bolo di dope ngamelum besahi min lapatan na ngasonang memodom ngaberahir be ido nani na datung nagabe sahih fisik na melum ido artina nga merujung be sonang mamudum hona maradia ni senulaw ni inda dugi diajari mamang ina ito rido pendite imam sedisi ya alisianu siatano do parmudan ni daging mulak may gabetano alay Tuhan debata namano paho do anak na Tuhan Yesus Kristus napaluaho ko siya dosa doho todi porbadia nama jauho Tuhan nguluan na surasuda ima idok do disi mangaramoti orbu ni berarti gabi orbu do hita mima mangaramoti orbu ni bakem berarti gabi orbu do hiton ala nadong do hosat tahun uban nadang rupani orbu do pehita ala nadong do peniliot debata kesempatan hidup bagi kita hangoluan no di hita uban nabo hita songonon ay molodung berakhir hido ayong do holat 2 hari pe dung mati bana 2 hari pe dung mati hido ngabeu ngamalala buhinaw tang tadaw be hido isya do lubutulu ada tangong jol mana mangalang hido ala radius 20 meter uek ni bakkeon babayan mangalang ni bina rupani jadi adong rupani kam jadi ba nabagakian nagatekian iyo kan na ulihar rupana ay bolodung mati hido tanga dong bi asai bi sudi kan da berakhir di bahen hido ima mga ramoti orbu ni bakkem dungi di do mamusehatani agedai hobartu natar surati dibuat sa bibeli dungi begion niya kana ditanomani masuarana dungi ruar bema akasiula na denggan hehe Tuhan nguluan siula na jahat hehe Tuhan matea tu uhuman ima tu api na soramit topi dungi itor di edeo mamuse pangapulon dosude pangapulon ya jadi itor di do ma edena ya mangapuli mapargugoy keluargay asaboy tenang na sida mulak lautu jabo ahay do disi nido edde di perbadan na paduahon hihido muse pamatakon siyan tanomanon suang mangolu bahenon ni Tuhaku kan hera nomor tangga-tangga do haleluya haleluya jadi dilewati tangga-tangga na enak kingani sah may bana haleluya halal jahwe puji ma Tuhan sebab Tuhan telah membangkitkan sebab Kristus telah bangkit dan kita pun akan bangkit hehe do hitam se artina bolo hehe hita tudia do hita alapatan na hehe hita jawon na may Tuhan nguluan na surah-suday marhua may hita di si mudum-mudum berarti ang si piring be isyete jadi
Ditakas do didok di eden apar pudi di parbadan ido naking di edeta dung di jahahon aka guar-guar di namodingi didok do disi sai masih paidan ido sai masih paida andona porseai dung belakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan sonangani. Jadi masih paidado hita di baheni di hita nama ngolu hera istilana edde paingotod doi masih paidado hita di hasonangani. Dugia hamadohonon na di tanah mangolu songon na idok nit upama ni Tuhan Yesus sila sarus dohok namorai di nama uas ibana ale Lazarus main majoaek ido kan kadi pangido do ale Abraham kasih dulu air dan boy beda babar siurubak kita ngai ben wagi sangon ditikiritan atong molosongani paingo maju anggiku hahaku keluargaku ido ben nadido dedeta tulu opak pitu ayat 2 unang tadi kita atong ayat 2 atong burjumahi ta ngalodosai seunang sayunang tading hita dito ngandalani dito ngandalani tadeho jolo sudah hita mangedeho tolu opa pitu ayat 2 unang na tidang tading di tongad dalan unang na seolah na tidang ibana alai dan jadi hita tading di tongad dalan iko sahat do hita tuingan na pinarade ni debata ditikina ya ditikina ayat 2 tolu opa pitu ayat 2 ko burjudo hita atong burjumahi tamang alodosai sayunang tading hita dito ngandalani dito ngandalani marsangak matuhata dan ngadok kita na tading di tongad dalan alay sahat do hita di dalan hanguluan na pinaradi ni debata marhiti-hiti nakka makamonakon paru kilota manahan diakasi taonon di tonga-tonga ni nguluot mauliate ma di debata na mangalehon kesempatan di hita mangulu tapakke ma kesempatan ini ya waktu yang diberikan Tuhan pakailah untuk memuliakan Tuhan marsangak ma debata amin martangyak kita mauliate ma diholi Tuhan debata dina mga leho partikian doho aka kesempatan ningulu dari leho kodi hami sai pasu-pasu mahami ale Tuhan debata saya unang hami tading di tongan dalan marhiti-hiti dia kaholong ni roha haburjuon jala manahan dia kaparu kilon ninguluon tung daso tading dohami jala dangsai manatap tupu di hami alai manatap tu sampulun ito di ido hami de Tuhan debata pasu-pasu masalut na karuas ni huriam diuletangan na pinikiran ni rohana hobbartul homo ni roham lehonomu maka hanguluan dinasida marhiti-hiti akaulon na akay anak ko na meti burmagudak siga cang umur 11 ni rohana marhabiaran bidako patau mahami totong mamuji pasangap guarmu na bediyay Tuhan debata
Lehon bisok apistara dia akan akom namar sikola nang kuliah pe patudu perkarejuan dia akan mangului perkarejuan patongo nak kacapalan nalomaki di nasida lehon Tuhan patuduhon si rokap ni todi dia akan mangadului si rokap ni todina dia anak do boru ni uriam lehon hagabion dia akan makirim pasu-pasu para nakonon marhiti parbue ni bortian di nasida suak songoni male Tuhan de bata nang dia akan atoras ajari nasida menuguduga ke kamar parangin na denggana kaya nakon na suak song ni mali Tuhan de bata nang dia ka program ni huriam nang patupahon ima dia kana pauli gaba-gaba pangradi taringot tu pangradion di apen doho natal perhaladu do keluarga saresot suak song ni nang sinu di gudang ni huriam hagabipi nang pilkada serentak tanggal 27 Novemberon Tuhan de bata lehon hademakon pasu-pasu lehon gugu totong asa merdalan dia kaulauni di bagasan dame dohot sonang ni roha Tuhan de batasi maroham pasu-pasu jal lehon hahip masuk dia kan amar sahid dia karuas ni huriam nang anakon ni huriam si Rando Aditya si Hite misel laborari tonang amat tacaniago buru ni huriam cut Carolina Deborah buru Raja Guguk inang raya buru pasaribu do inang hopmawati buru naibaho hodo ali Tuhan de batana mangalehon hahi pason dinasida meritia kaubat na pinangan do akka pangubati na merawat nasida pos rohanami apehot tangamu na badi piu makasahit siap pamatang nang dia akan namar ulang tahun ali Tuhan de batana di bagasan nasa minggon torop ni ruas ni huriam 47 halak namar ulang tahun mamukasian amanami amang jainar simbolon marumur 80 tahun suang sone satu anak ni huriam Rapanisi agape tapu bulun marumur 1 tahun Tuhan de bata acari mahami mamilang ya karyari nami tabbailas ni rohan ang diakana marulang tahun jala hototong bangiring-iring gul nasida tugu akana matua di hatuan na iring-iring totong lakana tugu ha porsyon na manatap di ujung nga surgo sa bulon ito di suang soni pargogoy urup yakana pature-turehon na marsahit unang loas nasida madnati jala unang marnaluca nasida patupahon akana denggan dia akan patupahon paturehon akan marsahid Tuhan de bata pos rohanami nang dia ka kegiatan dia ka Natal apen nek si patupahon ni huriam di tonga-tonga ni huriamon nang di nama make bagas joromon marsanga mahwali Tuhan de bata urasi mahami sedusa panglusyon nami jala saat di homa Tuhan ngulu nami amin. Tapuji tu hatta marhite na maredde hita laos tapasahak mapeliata. Oh
datangi ako mapiliata. Ali di batama namin na di banwa gitsang hodo haroroan ni saluhut silelon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat kami masalom itu kami pilihan nami tu hosay jalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihan on. Pati bulong rajon mo dito nga tungan ni huriam dohot di portibion. Buhay maroh nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahim gudang silelom bitu kami. Asalam girgir hay madok mauliate tu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana Ale Tuhan debata nasian nahinan jala na manguluro di sa leleng-leleng na kuingot kami sa darion akanamate siya kami na upajoloho tulabungmu di hodo anak kicu ni banwa gijang jala di ukapodo idiaka na mga sahod Tuhan Jesus Kristus narukado rohanami sa darion marningo ajal nami do hakeheon ni daging di arisogod mauliate marohanami tuho ala ditubuhok ko hami tu pakirimon na mangolu gabe partohap hami di angoluan na sorasuda dada na madele hami di ari parningotanon alay na maludo hami di sabulo ni toddi nami nung ngatorop dongan nami naong nialakmu tau si paingot do ujung ni laka na sida di hami bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni laka nami be say sungguli maroha nami mabahit tiruan na denggan di akapinopar nami saya puli manamarsak roha do akanamatean asa unang mga dungi cala madele na sida say taiti maroha na sida mamereng do pagijang say lehot todim tuhami asa takas di hati dakot tuhami naung doho dohami anakmu jala panean di arta na di banua gijang say padaw maganggo ni roha siya kami asahot ha porsyon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului adora kubolu sami rura lingguman ni hamatiani molohomur mata nami be ukka mamata ni roha nami asa takas ni ida dalat tuha sonangani molo halang bila nami so binoto be makuling perguguy hami marhiti-hiti todimi asa tarjuhok kami ale amang sahat tutangamu matodiku say patiur hiar rohanami asa hubas lakanami jala sonang hami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ale amanami na di banua gijang say pinurbadia magwarmu say ro maharajaunmu say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugyo tu panggujunan balua mahami sian pangako mulak mahamu di bagasan dami calo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sondakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim amin amin.
Oras madihita saluhutna. Kita. Nakpenang masijalanga kita, alay.